teens, Idaran, Idaran Kombinan, Idaran, all the people in the kitchen, come to the room now. We will. Okay.
presence. Oh, Jehovah, God Almighty, Prince of Peace. The next one. In your presence, all the in your presence, oh Lord, in your presence, all the King, in your presence, in your presence. In your presence, all the King. Shalom Papi, Jeremy, apa kabar? Baik. Saya udah kirim Iya, lupa tanggal 12 April. April. Saya udah punya itu yang baru, makanya nggak modal dapat juga. Ya, pindah. Hallelujah. Simon Peter, iedereen in de keuken als pray is dan komen hier innen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Blessed be the Lord of the Lord, King of King, Master of universe. Shema.
Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hear, O Israel, the Lord our God is one. Yahta et Adonai Eloheka, Vekol Levaka, Vekol Nafseka, Vekol Beodeka. Love your God, our Lord, with your heart, with your soul, and with our power. Yahta Leraka Kamoka, love your neighbor as you love yourself. Hallelujah. Shalom Aleichem, everybody. Welcome. Shalom, shalom. Our service, our sermon, our sermon today will be served by Senior Pastor Daniel Alexander from Papua, Indonesia, and also we have his assistant Jeremiah Rakesh. Okay, he's the very young talentful artist in Indonesia, and also the important thing, still single. He's a real artist, real actor in Indonesia. Okay. Shalom Aleichem.
here because of your grace, Lord. I am here because of you, Lord. We cannot do anything because of if we don't have you. Yes, Lord Jesus. We are thankful for you, Lord. I am here because of your grace. I am here because of your love, Lord Jesus. I am so thankful for your grace abounds to me. Let's sing together. I am here. I am here because of your grace. I am here because of your love, Lord Jesus. I am so thankful for your love abounds to me. Let's sing together. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Let's sing together. I am here. I am here because of your grace. I am here because of your love, Lord Jesus. I am so thankful for your grace abounds. Let's say it together. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. It's only by your grace that I can live today. Forever I will sing your thank you, Jesus. Oh, thank you,
bring the blessing from the heaven. Yes. Change our life, change our family, change our careers, our economy, and whoever who come with sick, they will come home with the healthiness and with the wealthiness in the name of Jesus Amen. Christ. Amen. Hallelujah. Pastor Daniel Alexander will preaching today. Amin. Pak Andre terjemahin ya. Saya rasa Ayo, bisa deh, bisa. maminya tukang terjemah asli, pasti bisa. Deh, nggak apa-apa deh. Pauline kita punya Kita deh. terjemah. Ya, dia kan seeker lah, ikan editor ya. Dengan Wesley aja, Wesley. Iya udah di sana. Ini gimana kamu? Wesley vertaal in Nederlands ya. Mikrofonnya mana? Coba terjemah. Udah, Wesley Oke, vertaal in puji Tuhan. Nederlands. Haleluya. Oke, Pastor Daniel, applause, haleluya. Siap. Saya bilang kita ya. Keep church, keep. Mau didobel apa diapain ya? Mau diapain? Nggak usah lah, nggak usah pakai mic, dekat saja kok. Iya. Cukup. Ya udah nggak usah Lampunya pakai. nyalain lah, gelap. Ya, ya, Nggak suka. nyalain. Ah, Ya. Saya paling tidak suka Ada gelap. diskotik loh, Bi. Justru salah. Ini gereja. Ayo, nyalain lampunya semua. Oke, dah. Ah, begitu. Oke. Shalom, selamat malam yang di Asia. Yang di Amerika selamat pagi. Ya, ada yang ikut dari Amerika. Loh, bahasa dari mana? Oh, terjemah ya, jangan nikah. Shalom Erwin. Oke. Ya, siap ya. Yang di dapur, ayo. Bisa tinggal nggak? Halo, 3 orang. Jawab dulu, bisa ditinggal yang di dapur? Bisa tinggal nggak? Ayo, ya, baik. Bisa. Tema kita tanah perjanjian. Het thema van vandaag is het beloofde land. Ya, tanah perjanjian. Het beloofde land. Sangat salah kalau kita mendengar kata tanah perjanjian langsung mikirnya Israel di sana. Salah. Het is verkeerd als wij het woord horen van het beloofde land dat wij gelijk denken aan Israël. Ya, bukan. Dus nee, Kalau tanah perjanjian itu di Israel, als het beloofde land in Israël is, Tuhan sangat tidak adil. dan is God helemaal oneerlijk. Kenapa? En waarom? Berarti semua kita harus ke sana. Dan moeten wij allemaal daarheen. Nah, secara geografis, En geografisch gezien Israel itu kecil sekali. is Israël heel klein. Betul? Nah, dunia ini sudah 8 miliar lebih orangnya. En deze wereld bevat 8 miljoen mensen. Bukan miliar loh. Miliar. Miliar itu juta. Apa itu kalau bahasa Belandanya miliar? Miliar. Miliar. Miliar ya. Mensen, ja. Bagaimana bisa cukup tinggal di sana semua? En hoe is Israël genoeg om Menampung al die kita mensen- semua. om al die mensen te bevatten? Nah, tanah perjanjian itu En het beloofde land dus. di mana saja asal ada Bapa di surga, Tuhan Yesus dan Roh Kudus. Is eigenlijk overal zolang Vader in de hemel daar is. Kok nggak ada yang ngamen? Dan Telat. hoor ik geen amen. Telat tahunya. Serius. Jadi tanah perjanjian bukan di Israel, salah. Dus het beloofde land ligt niet in Israël, dat is verkeerd. Tapi di mana ada Tuhan Yesus hadir, disitulah tanah perjanjian itu. Maar waar God of de Heer Jezus daar is, is dat het beloofde land. Amin kan itu. Toch amen. Sehingga kita nggak perlu jauh-jauh ke sana buang uang. Dus we hoeven helemaal niet daar naartoe te gaan om geld te verspillen. Amin. Amen. Bersyukur untuk itu. Daar zijn wij dankbaar. Ya, tapi kenapa Papa memilih tanah Kanaan? Maar waarom heeft de Vader het beloofde land of Kanaan gekozen? Saudara, ternyata kalau dilihat di peta dunia,
Kennelijk als wij naar de kaart kijken, ternyata Israel itu persis di tengah-tengah, saudara. ligt Israël precies in het midden. Coba lihat peta dunia itu. Kenapa? Als je naar de kaart kijkt. Oh, sebelah sini. Oke. Soalnya lebih kedengaran. Ya. Saya ulangi, ternyata peta dunia itu tengah-tengahnya itu Israel. Dus als je naar de kaart kijkt, ligt Israël in het midden. Luar biasa bukan? Dat is uitstekend. Nah, kenapa Tuhan pilih tanah itu? En waarom heeft God het land gekozen? Untuk memberikan contoh kepada dunia ini. Om een voorbeeld te laten zien aan de wereld. Saudara lihat Israel dan tanah sekitarnya. Ja, broers en zussen, als we kijken naar Israël en de landen eromheen, Yang istilahnya Timur Tengah, of de zogeheten Midden-Oost, lebih banyak tanah yang subur hijau atau lebih banyak padang pasirnya? zien wij meer groene landen of meer woestijnen? Padang pasir. Dus meer woestijn. Nah, di situ Bapa di surga memberikan contoh. Daar maakt de Heer in de hemel dus een voorbeeld van. Bahwa di tengah padang pasir pun kalau ada Tuhan, Dus in het midden in de woestijn, als God er is, maka itu tanah perjanjian. wordt dat beloofde land. Maka itu sampai hari ini Wordt dat dus tot nu toe, tot vandaag. Israel itu satu-satunya negara di dunia, satu-satunya negara Wordt Israël dus het enige land di tengah padang pasir, in het midden in de woestijn. tapi pengekspor sayur dan buah-buahan paling hebat sedunia. Maar is de grootste exporteer van groenten en fruit. Betul? Ya. Nah, itu contoh. Dat is een voorbeeld. Bersyukur kepada Tuhan. Zo zijn we dankbaar voor God. Ada beberapa negara di Afrika Er zijn een paar landen in Afrika yang juga tanah padang gurun, die ook woestijn zijn. lalu mereka mengadopsi dan Israel menolong menggunakan teknologi pertanian Israel. En toen krijgen ze hulp van Israël qua technologie. Sekarang negara-negara itu jadi subur, jadi hijau. Nu zijn die landen heel vruchtbaar geworden. Juga dibantu oleh Tiongkok. En ook geholpen zijn door China. Ya, jadi ada banyak negara di Afrika yang tandus tadinya, Er zijn veel landen in Afrika die woestijn waren. sekarang jadi subur Die nu vruchtbaar, heel karena vruchtbaar sistem pertanian Israel itu. en komt door het systeem van boerderijen van Israël. Jadi dalam hidup kita, saudara, Dus in ons leven tanah perjanjian is het land, het beloofde land, ada di mana-mana, overal. asal ada Tuhan di situ. Amin. Zolang God daar is. Amen. Amin. Nah, itulah hidup kita, tanah perjanjian itu. Dat is dus ons leven. Nah, kita lihat Kejadian 2 ayat 8. En als we nu naar Genesis 2 vers 8. Jadi jauh sebelum ada Israel, Dus ver voordat het land Israël bestond, Papa di surga sudah punya konsep tanah perjanjian itu. had de Vader in de hemel het concept van het beloofde land. Ya. Tidak apa-apa, boleh bahasa itu ya. Bacakan bahasa Belandanya. Ja, Genesis 2 vers 8. De Heere God plantte een hof in Eden in het oosten en bracht de mens die hij had geschapen daarheen. Luar biasa. Papa menyiapkan membuat sebuah taman, dan kita semua tahu taman ini Taman Eden. De Heer heeft een garden voorbereid en wij weten allemaal dat de garden Eden is. Nah, begitu Papa menciptakan Taman Eden, Zodra de Heer de garden Eden heeft gecreëerd, siapa yang Papa taruh di situ? wie heeft God daar geplaatst? Adam dan Hawa. Adam en Eva. Inilah keluarga pertama di dunia. Dit was dan het eerste gezin of Ja, familie gezin. in de wereld. Betul? Sekarang kita melihat konsep taman. Dus nu kijken we naar het concept garden. Ya, tolong Pak Paul Chang yang ngerti bahasa Ibrani, coba cari nanti ada dalam bahasa Ibrani taman itu apa, tulisannya bagaimana. Dus straks kijken we in het Hebreeuws wat het woord garden is. Hof, ya. Ya bahasa Ibrani ya.
Tapi dalam bahasa Mandarin luar biasa arti taman itu. Maar het betekent uitstekend in het Mandarijn. Ya oke, saya nggak ngomong bahasa Mandarin, Ik ga geen nanti Chinees cari spreken. bahasa Ibrania. Straks kijken we in het Hebreeuws. Ayo kita bertanya. Dus laten wij ons maar afvragen. Tiap kali kita mendengar kata taman, Elke keer als we het woord garden denken, Ja. horen, hari-hari ini Keukenhof sudah buka. dus tegenwoordig is Hof open. Keukenhof. Yang di- Keukenhof. Ya, betul ya? Dunia mengenal ada satu taman yang paling indah, paling cantik di dunia itu ada di Belanda. De wereld herkent dat er is een ene hoofd die heel mooi is in de wereld en dat vindt plaats in Nederland. Sayang cuma 3 bulan. Jammer is het maar 3 maanden open. Maret, April, Mei. Maart, april, mei open. Nah, saya tanya, tiap kali mendengar kata taman muncul apa di pikiran kita? En ik vraag jullie, waar denken jullie aan elke keer als jullie aan het Jangan hoofd bilang duit, apa sih? Bunga. Zeg alsjeblieft niet geld. Ayo mendengar kata taman, bunga. Satu lagi. Cepat. Apa? Buah. Buah. Ya, bunga, Tanaman. tanaman, Fruiten, rumput, Indah. indah. Ayo yang lain jawab. Iets moois. Ayo, bahasa Belanda. Waar denken jullie aan als jullie het woord hof In horen? Nederland. Of een garden? Ayo cepat. Makanan dingin nanti. Ayo. Kerja. Kom op, wat denken jullie? Kerja. Merawat. Merawat, menjaga. Werken. Bukan. Siram, disiram. Air. Disiram. Air. Bukan. Kan hukum lah yang umum. Taman. Iets algemeen, als jullie Aduh. wat hebben. Tanah. Wangi, segar, menyenangkan, rileks. Goed ruiken, relaxen. Lo betul nggak? Ya. Taman. Klopt Amin. niet. Ya. Saudara bayangkan, sebelum ada manusia, Dus jullie kunnen je voorstellen voordat mensen sebelum ada ya, sebelum ada voordat manusia, mensen geschept waren, Papa sudah mikir, had God bedacht. Pater. Apa di surga nih? Pater bukan God. Had de Vader in de hemel bedacht. manusia, keluarga harus tinggal dan hidup dalam suasana taman. Ja, de Vader had dus bedacht dat mensen, familie, die moeten leven in een hof, in een omgeving van een hof. Bisa bayangkan nggak? Kunnen jullie dat voorstellen? Kalau kita bersama anak-anak kita Wanneer we samen zijn met onze kinderen, hidup dalam, mereka lahir, hidup, bertumbuh dalam suasana taman. die zijn geboren en die leven, die groeien op in een omgeving van een hof. Kira-kira anak-anak kita jadi apa? Wat zouden onze kinderen worden? Nyaman. Happy. Happy, Gelukkig, Nyaman. nyaman. comfortabel. Aduh, ada 2 paling penting. Lincah. Er zijn 2 belangrijk. Lincah. Lincah. Oke. Jadi Er zijn baik. 2 belangrijk. Wat zijn dat? Wat zouden dat kunnen zijn? Sehat dan jenius. Gezond en geniaal. Kok ada yang ngamen? Amin. Hoor ik Telat lagi, aduh susah banget. Tolong ya yang ikuti di rumah nulis juga. Degenen die thuis zijn graag meeschrijven. Saudara perhatikan, ketika Papa berfirman di ayat 8 Kejadian 2, Als wij opletten wanneer de Vader heeft gezegd in de Genesis 2 vers 8. manusia belum ada. Toen bestonden mensen nog niet. Tapi Papa sudah punya konsep Maar had de Vader een concept. bahwa keluarga yang terdiri dari suami istri anak-anak harus hidup dalam suasana taman. Dat familie bestaat uit vader, moeder, kinderen die moeten leven, die moeten wonen in een omgeving van een hof. Sehingga anak-anak itu jadi super sehat dan super jenius. Zodat die kinderen super gezond kunnen worden en super geniaal of super slim kunnen worden. Nah, ini yang setan tidak suka. En dit is dus iets wat de duivel helemaal niet leuk vindt. Sehingga tanah perjanjian itu hancur. Tanah Die perjanjian. zorgt ervoor dat het beloofde land kapot is. Tadi Pak Paul Chang sudah bilang kita disuruh merawat taman itu. Betul. Ja, er is al gezegd dat wij voor het hoofd moeten zorgen. Tuhan suruh kita buat taman atau Tuhan yang ciptakan taman itu?
Heeft God ons verteld om een hof te maken of heeft God dat zelf gemaakt? Ayo, kita suruh buat atau Tuhan yang buat? Moeten we het zelf maken of God? Nah, Papa yang buat taman itu kita suruh nempatin Dus de vader heeft dat gemaakt en wij moeten wonen dan merawat. Amin. en ervoor zorgen. Sekecil-kecilnya taman, kalau kita suruh buat mudah atau susah, mahal atau murah. Dus hoe klein het hoofd is, als wij dat zelf moeten maken, is dat duur of is dat makkelijk of is dat goedkoop? Susah dan mahal. Iya betul, susah dan mahal. Het is moeilijk en het is heel duur. Tapi Papa sediakan semuanya buat kita. Maar dat heeft de vader allemaal geregeld. Amin. Amin. Amen. Gratis. Gratis. Kita hanya suruh merawat saja. Wij hoeven alleen maar te zorgen. Nah, saya cari terus. Apa alat yang paling indah, yang paling penting untuk merawat sebuah taman? Alatnya. Wij zoeken voor verder, wat zijn de gereedschappen die wij nodig hebben om een hoofd of een garden voor te zorgen. Kalau saudara ditanya jawabnya apa, alat apa? Jangan bilang cangkul, pacul, jangan. Tangan. Handen, Oke. Alat kok. Gunting. Gunting. schaar. Ayo yang lain jawab. Grace, Lukas, ayo ikut jawab. Sekop. Mama ikut loh mama. Berarti istrimu ikut di situ belajar. Ayo apa lagi? Gunting, tangan, apa lagi? Wat hebben we nodig om te tuinieren? Taman. Selang Alatnya. air. Selang air. Airnya. Airnya, alatnya kok alat. Wat zijn de gereedschappen? Sekop. Skop, oke. Ya Cangkul. cangkul. Ternyata salah semua. Het is allemaal verkeerd, allemaal fout. Ini bicara keluarga. Dus we hebben het nog over gezin. Yang disuruh papa merawat taman itu. Het is een taak die wij hebben gekregen van de vader. Saya kaget ketika papa di surga memberi saya penjelasan itu. Wih. Dus, ik schrok ervan toen de vader dat uitgelegd had. Ternyata hanya ada satu alat yang paling penting untuk kita merawat taman surga ini. Er is dus één cruciaal gereedschap. Yaitu tanah perjanjian itu. En dat is dus het beloofde land. Alat itu namanya mengampuni. En dat gereedschap is Ja, vergeving. amen. Mengampuni. Dus een vergeving geven. Saudara jangan anggap enteng alat satu ini. Wij moeten deze ene gereedschap niet onderschatten. Buat setan, Voor de duivel alat ini yang paling dibenci kalau ada di setiap keluarga. is deze gereedschap de meeste haat krijgt van de duivels. Binnen familie, binnen... Bayangkan ketika keluarga-keluarga di dunia ini kehilangan pengampunan, Stel u voor dat alle vergeving kwijtgeraakt wordt door de familie. apa lawan katanya taman? Wat is de tegenover van een tuin? Neraka. Jangan terlalu jauh. Hutan masih bagus. Padang Bukan. gurun. Ya, padang gurun. Een woestijn. Dus de tegenover van de tuin is een woestijn. Saudara, saya mau beritahu hari ini. Dus ik wil graag nu laten weten. 1 detik saja. 1 detik. 1 seconde. 1 detik itu panjang atau pendek? Dus 1 seconde lang of kort. Begitu suami istri tidak saling mengampuni, Zodra man en vrouw niet vergeven, detik berikut taman itu jadi padang gurun. wordt de volgende seconde al een woestijn. Tolong catat. Dus graag deze noteren. Saya tanya balik. Ik vraag terug. Buat setan mudah nggak merusak taman Eden di keluarga kita? Is het makkelijk voor de duivel om de tuin van Eden binnen familie kapot te maken? Ketika suami sering menyalahkan istri, Wanneer man altijd of vaak de schuld geeft aan de ke vrouw. ketika istri selalu menuduh suami, En hetzelfde geldt hetzelfde voor vrouwen. gampang nggak setan merusak taman itu? Maken zij makkelijk voor de duivel om de tuin of de Eden kapot te maken. Jawab. Ya, Gampang. gampang. Ini mengerikan. En dit is afschuwelijk. Maka itu Kejadian 2 ayat 8 ini setan bencinya luar biasa. Vandaar dat de duivel grote hekel heeft aan Genesis 2 vers 8.
Dan yang menyedihkan, saudara, En het ergste is, setan berhasil. is de duivel gelukt. Ya atau tidak? Ya. Setan berhasil. Ya. De duivel heeft gelukt. Suami istri, dengarkan ini baik-baik. Dus mannen en vrouwen graag deze opletten. Pengampunan Vergeving itu harta yang tak ternilai dalam setiap keluarga di dunia ini. is een heel waardevolle gift in de wereld. Tidak ada harta yang lebih penting daripada pengampunan dalam setiap keluarga. Er is niks waardevoller dan vergeving binnen gezinnen en familie. Jangan izinkan setan mencuri harta yang luar biasa. Geef de duivel de stemming niet om dit waardevolle gift te stelen. Jadi sampai di sini kita menemukan Dus hier hebben wij gevonden. ternyata tanah perjanjian itu bukan di Israel sana, Hier hebben we geleerd dat het beloofde land ligt niet in Israël. tapi ada di setiap keluarga di dunia ini. Amen. Maar dat kunnen wij vinden binnen familie, binnen gezinnen. Walaupun saya tidak banyak tahu bahasa-bahasa di dunia, Ondanks dat ik niet alle talen ken of spreek in de wereld. tapi ketika saya ngerti bahasa Belanda, Maar wanneer ik het Nederlands ken, luar biasa. uitstekend. Apa kata menikah dalam bahasa Belanda? Sorry. Apa kata menikah Wat is het woord voor huwelijk? dalam bahasa In het Belanda? Nederlands? Getrouwd. Getrouwd. Artinya? En wat betekent dat? Nah ini susah. Kalau bahasa Inggrisnya trust. In het Engels betekent dat geloof. Bahasa Indonesianya setia. In het Indonesisch heet dat ook vertrouwen, loyaal. Ketika saya tahu, wih, luar biasa. En net toen ik het wist, dat ik het ontdekte, dat is heel uitstekend. Maka seharusnya orang Belanda tidak bisa cerai. Dus theoretisch kunnen Nederlanders niet scheiden. Bukan tidak boleh loh. Dus niet dat het niet mag. Tahu nggak bedanya tidak bisa dan tidak boleh? Apa itu bahasa Belandanya? Ja, ik ken het verschil tussen iets niet mag en het niet kan. Oke. Kalau tidak boleh, Als het niet mag, bisa. dan kan het. Tapi kalau tidak bisa, Maar als het niet kan, ya nggak bisa. dan kan het. Kalau saudara orang Belanda berani cerai, Dus als je als Nederland je durft te scheiden, maka kalau saya katakan kalau saya minta maaf, ik ben getrouwd maar ontrouw. Aneh nggak kalimat itu? Ya. klinkt Aku dat, mau setia, tapi aku nggak setia. dus ik wil trouw zijn, maar ik ben niet trouw, ik ben niet loyaal. Loh aneh nggak kalimat ini? Klinkt dat zin vreemd? Luar biasa loh Belanda. Loh renungkan dia orang Belanda, saya tanya kok diam saja di Belanda ini. Graag dat Betul. aandenken. Jangan sekali-kali berkata cerai. Dus zeg niet eens scheiden. Setia tapi tidak setia. Trouw, maar niet trouw. Saya tahu banyak kata dalam bahasa Belanda yang sangat terpengaruh dengan surga, kerajaan surga. Ik ken heel veel woorden in het Nederlands die invloed krijgen van Salah satu kata van lagi. Koninkrijk. Nog één woord. Kata jemaat dalam bahasa Belanda bukan kerek gedung ya. Satu lagi apa ya? Gemeenschap. Bukan itu. Gemeenschap. Nih, itu hukumnya. Gemeente. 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 Betul? Iya atau tidak? Iya. Di gemeente ada apa? Wat zit in een gemeente? Wat kunnen we vinden in een gemeente? Semua permasalahan masyarakat, rakyat, burgers harus selesaikan di gemeente. Dus alle problemen die moeten opgelost worden in een gemeente. Saudara, dan kata itu dipakai oleh Alkitab bahasa Belanda sebagai gereja. En dat woord wordt gebruikt door Ja. de Bijbel in het Nederlands als het woord kerk. Jadi gereja itu pusat pemerintahan surga di bumi. Dus de kerk is het hoofd of het centraal van koninklijke regels op aarde. Sehingga kalau ada masalah dalam kehidupan kita sebagai manusia, Zodat alle problemen in ons leven bukan ke pengadilan,
niet gebracht hoeven te worden naar de rechtszaak. Ya, bukan ke res anwal, Niet naar ke de pengacara, bukan advokat, tapi ke gereja, naar de gemeente. maar juist naar de kerk, naar de gemeente. Amin kan. Amen. Hal yang sama terjadi, setan merusak fungsi gereja. Precies hetzelfde ding wordt gebruikt door de duivel om de kerk te Sehingga maken. gereja bertengkar sendiri. Zodat kerken met elkaar vechten. Yang harusnya gereja itu pusat kerajaan damai, De kerk zou eigenlijk het hoofd, het centraal van vrede moeten zijn. ternyata gereja pusat peperangan sampai hari ini. Maar is exact daarover tegenovergesteld. Ketika gereja punya nama begitu banyak, Want de kerk een grote naam heeft, grote brand. orang jadi bingung mau cari penyelesaian masalah kemana ini? Raken mensen in de war of worden ze verdwaald. Waarom moeten zij hun problemen oplossen? Lihat, orang Katolik dengan orang Protestan nggak mungkin mau berdamai. De katholieken en de protestanten is het niet mogelijk om samen te gaan. Orang Protestan dengan orang Pentakosta nggak mau berdamai. De protestanten en de mensen van de Pentakost zijn moeilijk om Baptis, Advent, Reformed, macam-macam sudah ribut sendiri. Sama berbeda Advent. Oh iya, puji Tuhan. Sama beda Advent. Oh iya, praise the Lord. Prijs de Heer. Ya kan di sini, saya bilang ini umum. Ya toh, Hier kunnen we dat doen. secara umum susah gereja itu bersatu. In het algemeen is het super moeilijk om kerken van verschillende afkomsten Lihat samen te itu, werken. lihat itu Irlandia Utara. Als we naar de Noord, Apa Iran? Bahasa Belanda apa Irlandia? Iers te kijken. Berarti apa bahasa Belanda? Irlandia. Ierland te kijken. Katolik Protestan sudah berapa puluh tahun itu nggak berdamai. Ja, dus katholieken in Ierland Dan Protestan nggak berdamai. tegen de protestanten. Ze zitten altijd met te vechten. Saudara, setan betul-betul nggak suka tanah perjanjian itu. Iya. Dus de duivel heeft grote hekel aan het beloofde land. Bahkan secara fakta, tanah perjanjian yang resmi di sana perang terus sampai hari ini nggak selesai-selesai. Dus feitelijk gezien is het beloofde land daar in Israël, die zit nog in oorlog. Yang harusnya tanah penuh damai, tanah penuh madu dan susu. Dus het land die eigenlijk veel vrede zou hebben en melk en honing, Tapi jadi kacau. zit in oorlog, in chaos. Ayo hari ini kita belajar. Dus vandaag leren wij samen. Jaga tanah perjanjian di Taman Eden itu dalam kehidupan kita. Om het beloofde land binnen ons leven te beschermen. Amin. Amen. Apa tadi alatnya untuk menjaga taman itu? Wat is de gemeenschappelijke leven? Mengampuni. Te vergeven. Nah, ini kalau dalam bahasa Indonesia, Jawa, kalau Belanda pasti nggak ada. Kalau Taman Eden kita rusak jadi Taman Edan. Ja, als Taman Eden kapot is, dan wordt het een gekke tuin. Betul, setan bekerja di situ. De duivel werkt daar. Hanya mengampuni, jangan lupa itu. Alleen vergeving, alleen door vergeving. Amin. Ada tulisan dalam bahasa Inggris yang bagus, saya nggak tahu siapa yang buat itu. Er is een goed gezegde in het Engels. To give and to get. Om te geven en om te krijgen. Nah, to-nya pakai huruf 2. Bisa bayangkan? Ya. To give and to get. Huruf 2. Geven en om te krijgen en het woord to Angka staat 2. in het getal 2. Kalikan 2. En dat moet je keer 2. Ayo. 4. 2 kali 2 kan 4. 2 keer 2 is 4. Forgive and forget. Dus ja, vergeven en vergeten. Forget. Net forget, maar forget. Lo ngerti nggak? Iya, Ini iya. saya nggak tahu siapa yang nulis bagus sekali. Setan nggak suka forgive and forget. Dus de duivel heeft veel hekel aan het concept van vergeving en vergeten. Setan sukanya to get terus dapat. De duivel vindt het superleuk om te krijgen, om te pakken. Dan dunia perlu ini. Ya. De wereld heeft dit nodig. Kalau kita forgive, mengampuni, Dus als wij vergeven, pasti harus melupakan. moeten wij dan ook vergeten. Amin. Amin. Halleluja. Betul? Ya.
Suami istri harus selalu forgive and forget. Man en vrouw moeten altijd vergeven en vergeten. Ada hal yang simpel yang seringkali kita lupa sebagai suami istri. Dit is een heel eenvoudig ding, maar wij als man, ja, eenvoudig, ja, maar dit vergeten wij altijd als man en als vrouw. Satu kalimat yang tidak boleh diucapkan di rumah dalam hubungan suami istri. Dus één zin die niet gezegd mag worden binnen een gezin, binnen een huwelijk. Jangan berkata ingat yang dulu, ingat yang dulu, ingat yang dulu. Dus en dat is denk je nog aan het verleden of weet je dat toen nog? Betul? Lu ingat atau tidak? Jangan ingat yang dulu, jangan ingat yang dulu. Weet je toen nog, weet je dat ding nog steeds? Nah, saya belajar bahasa Belanda kalimat ini juga. Dus wanneer ik het Nederlands leert, is deze zin. Orang Belanda dibilang verleden, itu apa? Ada katanya? Verleden. Masa lalu. Udah lewat. Udah lewat. Dus ja, vroeger, het is al gebeurd. Kalau- In het verleden. Tidak mau verleden, pasti overleden. Maar als het niet in het verleden is, dan wordt het overleden. Bahasa Belanda bagus. Kalau orang nggak mau lupakan yang lalu, berarti dia mati. Overleden. Dus als je niet wil vergeten Keren, ya? over het verleden, dan ja, ga je overleden. Walaupun hidup, tapi mati dia. Ondanks dat je leeft, ja, je ben je dood. Karena nggak mau mengampuni. Omdat je niet wil Ya vergeten. jangan lupa verleden. Kalau nggak mau, jadi overleden. Dus ja, dan moet je vergeten over het verleden, anders ga je overleden. Suami istri yang selalu nyimpan kesalahan masa lalu, neraka rumah tanggamu. Dus man en vrouw in een huwelijk, als je alleen maar Ingat yang dulu, ingat yang dulu. herinneren aan toen, aan het verleden, dan wordt jouw Neraka di rumah. dan wordt een hel binnen je huis. Korban pertama kalau suami istri menciptakan neraka, Anak-anak. korban pertama Dus de eerste slachtoffers van een hel huwelijk pasti anak-anak. zijn de kinderen. Katakan amin. Ya, amin. Anak-anak korban pertama. De kinderen zijn de eerste slachtoffers. Dari kejahatan dan keegoisan papa mama. Komt van een egoïstisch manier van denken van de vader en de moeder. Ketika papa nggak mau merasa salah, aku benar. Dus wanneer de vader niet wil toegeven dat hij een fout heeft gedaan. Mama juga, aku juga benar. En zo geldt hetzelfde voor de moeder. Bagaimana dua orang yang tidak mau merendahkan hati ini, anak-anak hancur, saudara. De kinderen worden er kapot van. Kinderen worden kapot van verdedigende vader en moeder. Saya tidak tahu bagaimana Pak Paul Chang tim kok milih tema ini, tanah perjanjian. En ik weet niet waarom Paul Chang en team dit thema hebben gekozen. Ini tema yang luar biasa. Het is een uitstekend onderwerp. Mari kita jujur pada diri kita sendiri, Laten wij maar eerlijk zijn tegen onszelf. merenung sejenak. Goed nadenken. Bagaimana suasana keluargaku hari-hari ini? Hoe is de conditie, hoe is de situatie van mijn gezin deze dagen? Nggak perlu repot untuk mendeteksi, untuk mencari, mengenal. Nggak perlu repot. Het gaat niet tijd kosten en het gaat niet moeilijk doen om te ontdekken, Cuma na te denken. ada satu di antara dua. Het is maar één of de andere manier. Keluargaku seperti surga atau seperti neraka? Is het huis of is het gezin als een hel of als een hemel? Nggak ada keluarga bilang, oh keluargaku kayak pasar, ngawur. Ja, het kan niet zijn als mijn familie als een grote markt, dat kan niet. Tadi kami ke Delok berempat, Wij gingen vanmiddag naar Delft. lagi rame marak itu saudara. Was de markt heel veel. Nah ternyata ketiga anak yang saya bawa belum pernah ke Delok semuanya. Blijkbaar zijn de mensen met wie ik ging en die zijn nog nooit naar de markt geweest. Padahal mereka tinggal di Belanda yang dua itu. Ondanks dat zij in Nederland wonen. Begitu saja di tengah kota Delok, wah. Dus die zijn er geschokt toen zij naar de markt gingen. Yang satu sudah berapa bulan? 6 bulan ya. Kamu di sini berapa bulan? 3 ya? Hampir 6. Ja, die ene heeft al 6. Desember dong. Desember. Itu siapa? Dia? Yusak. Enggak loh, belum. Desember Yusak. Desember. Iya. Jangan tanya, kamu datangnya kapan? Oh November ya? Oh Ini iya. kapan? Berapa bulan? 2 bulan. Dus de ene al 5 maanden gewoond en dan die andere 2 maanden gewoon in Nederland. Kalau yang satu memang baru pertama kali ke Eropa, wajar.
It's not me. It's not me. Iya, marah, ramai sekali tadi saudara. Heel hectisch, heel veel mensen, heel groot. Nah, enggak, kalau ada keluarga kayak pasar, celaka betul. Als je familie hebt als een grote markt, dan is het Ya, nanti 12 April adik akan menikah. Wih, keren. 12 april gaat Di Jogja ya? Iya, saya. Ya, wah luar biasa. Hij gaat in Yogyakarta trouwen. Yang mau berangkat bayar sendiri tiket. Je moet zelf betalen als je naar zijn huwelijk. Surat sudah diurus, surat calon istri untuk kesini? Udah. Udah ya? Wah, jadi ntar Hagios ada tambah satu tenaga. Pinter masak itu calon istrinya Adil. Ze zijn heel goed met koken. Zijn Ini vrouw. anak ini kita mau. Oh iya ada anaknya. Ini ada anaknya. Iya. Nah, saudara perhatikan, keluarga itu harus seperti surga. Dus graag opletten, een gezin moet als een Amin. hel zijn. Jangan seperti neraka. Ya. Het moet niet als een hel zijn. Anak-anak kita bisa jadi setan nanti. Anders kunnen onze kinderen duivels zijn. Mau bertobat mulai hari ini? Mau. Kunnen we terugkeren? Yang ngikuti di rumah Degene die thuis volgen, harus jujur. moet eerlijk zijn. Keluargaku seperti surga atau seperti neraka. Is mijn gezin als een hel of als een hemel? Kalau memang seperti neraka, Als het inderdaad een hemel is, een hel is. hari ini berkata, ampuni istriku, ampuni suamiku, minta ampun, saling berdamai. Dan moet je vandaag je partners vergeven. Vrede vragen. Detik berikutnya, Taman Eden jadi lagi di keluarga. Amin. Komt bij de volgende seconde gelijk hemel. Yang terakhir saya tanya, Dus de laatste vraag. mengampuni itu mudah atau susah? Is het makkelijk of moeilijk om te vergeven? Ya. Mudah sampai bilang susah. Ah, Ya. kenapa mengampuni? Ja, waarom is het moeilijk om te vergeven? Karena kita lupa kalau Tuhan sudah mengampuni kita. Omdat we vaak vergeten dat God ons heeft vergeven. Mengampuni itu cukup mudah, saudara. Amin. Het Sangat is mudah. eigenlijk makkelijk om te vergeven. Tiap kali kita ingat kejahatan kita, kebejatan kita, kenajisan kita, kalau kita ingat itu, Dus elke keer als wij denken aan onze eigen slechtheid of slechte dingen, Tuhan gampang nggak ngampuni kita. is het makkelijk voor God om ons te vergeven. Betul. Moeilijk. Ya. Het is makkelijk. Dosa kita kepada Tuhan Dus onze zonde dengan kesalahan saudara kita terhadap kita en tegelijkertijd de zonde van onze vrienden, broers tegen ons. mana lebih besar? Welke is dan groter? Ayo cepat jawab. Dosa kita. Mana lebih besar? Dosa kita ke Tuhan atau dosa saudara kita ke kita? Ayo cepat jawab. Dus welke is groter? Is onze zonde van naar God of zonde van onze vrienden en broers en familie? Kalau kita hitung persentasinya, ke Tuhan berapa persen, saudara kita ke kita berapa persen? Ini kok ngitung aja. Als we het percentage berekenen naar God en dan zonde van onze vrienden en onze gelijken. Saudara percaya kalau bisa dihitung dosa kita ke Tuhan lebih dari 1.000.000%. Geloof je dat onze zonde naar God meer dan 1 miljoen procent is? Tapi dosa saudara kita kepada kita cuma 0,00001%. Vergelijken ten opzichte van de zonde van onze gelijken. Kecil bukan? Het is heel klein. Ya atau tidak? Cepat jawab. Oke. Nah itu dia. Maka itu Yesus berkata, gajah di seberang laut, di matamu kamu nggak lihat, tapi ada balok kecil yang potong tuh di seberang laut kamu lihat. Vandaar dat Jezus zei, de olifant Di matamu. in je oog kun je makkelijk zien, maar het kleine blokje Di tegenover seberang de zee kun je makkelijk zien. Betul nggak kita seperti itu? Lo jawab iya atau tidak? Klopt het? Ya, saya beri contoh lagi kurang ajarnya manusia. Ik geef nog een voorbeeld. Jujur ya, jujur. Het moet heel eerlijk zijn. Mana yang lebih kita ingat? Welke kunnen we makkelijk herinneren? Kita utang orang atau orang utang kita? Ingat? Wanneer wij schuld hebben aan mensen of dat mensen schuld hebben van ons. Ayo, mana lebih gampang kita ingat? Welke is Onder makkelijk? van andere mensen. Kurang ajar betul kita ini. Dus wij zijn Apa tuh bahasa Belanda? Kurang ajar. We zijn gewoon erg. We zijn Salah aja. onbeleefd, ja. Apa tuh bahasa Belanda? Wah, jelek. Kurang ajar itu apa?
Ayo. Nggak pernah diajarin kamu jelek-jelek. Supaya kita tahu kurang ajarnya kita. Ja, we zijn kloten. Betul, klotsak, betul, masa malu-malu. Maaf yang kamu orang Belanda. Aduh, awas suka ngomong klotsak, awas suka ngomong kata itu ya. Jahit mulutmu kalau nggak bisa berhenti ngomong. Ja, we zijn klootzak. En Jahit mulutmu. ja, dus je moet je mond goed maken. Dus dicht doen. Setuju ya? Setuju. Kalau kita berkata itu tentang diri kita sendiri, bukan tentang orang lain. Dus als we dat soort dingen zeggen, dat is tegen onszelf. Niet Nah, tegen die anderen. inilah alasan bahwa kita itu harus mudah mengampuni. Dit is vandaag de reden waarom wij moeten vergeven. Nggak ada yang ngamen. Amin. Betul? Jangan merasa, oh dosaku kecil kok, dosa dia lebih banyak. Dus denk niet dat je eigen zonde klein is vergeleken met die anderen. Karena buat Bapak kita dosa itu dosa. Want voor onze vader is een zonde zonde. Buat Bapak kita nggak ada dosa kecil, nggak ada dosa besar. Voor onze vader bestaat geen kleine zonde, grote zonde. Betul? Pokoknya buat Bapak dosa itu dosa, titik. Voor onze vader is een zonde zonde. Dan hukumannya sama, De straf is dezelfde. neraka. Hel. Jangan pikir neraka seperti kolam renang. Dus denk niet dat een hel als een zwembad Kan lijkt. ada yang dangkal apinya untuk anak-anak. Awas kamu mikir gitu. Dat je een kleinere hel voor kinderen bestaat. Of, Ya, jadi voor grote- airnya dangkal. Sama dalamnya. Dus dezelfde diepte. Jadi kalau saudara sombong, Dus als je arrogant bent, merasa orang lain lebih banyak dosanya daripada aku, je denkt dat die anderen meer zonde doen of meer zonde hebben dan wij. itu satu kejahatan di mata Tuhan. Is dat dus een zonde, is dat een slechte in de ogen van de Heer. Karena sekecil apapun dosa kita, Want het maakt niet uit hoe klein onze zonde is. itu bagi Tuhan tetap dosa yang besar. Is dat voor God toch grote zonde? Mau mengampuni? Amin. Wil je vergeven? Kalau enggak ke neraka gitu aja. Want anders ga je naar de hel. Hari ini tanah perjanjian ada di mana? Dus, waar is dus, ik vraag nogmaals, waar is het beloofde land? Amin. Di keluarga kita Zit in onze gezinnen, yang selalu saling mengampuni. waar wij altijd vergeven. Ingat, to give and to get kalikan 2 jadi forgive and forget. Dus nogmaals, denk aan om te geven en om te vergeven. Mau berubah mulai hari ini? Amin. Als jullie willen veranderen, Jadi menghadirkan surga itu gampang atau susah? dus om de hemel Menghadirkan. op aarde te laten komen, is het makkelijk of moeilijk? Makkelijk. Makkelijk, altijd makkelijk. Selalu mudah karena cuma mengampuni. Mengampuni. Het is dus altijd, het is makkelijk, want het gaat alleen maar om vergeving. Siapa yang sering berkata begini? Wie zegt dit altijd? Ampuni, ampuni, sudah capek aku ngampuni kamu. Ik wil niet meer vergeven, ik ben moe, ik heb er genoeg van. Ayo dibalik. Nu moeten we het omkeren. Kita sering berdosa kepada Tuhan nggak? Hebben wij altijd vaak gezondigd aan God? Sering nggak? Ya. Sering. Kalau kita minta ampun, kalau kita minta ampun ke Tuhan, Als wij om vergeving vragen aan terus God, dia ngomong capek aku ngampuni kamu. zegt God wellicht, nee, ik ben moe, ik heb er genoeg van. Jadi apa kita? Jadi apa kita? Iya, orang berdosa. We zijn zondenaars, God vergeeft ons altijd. Jadi mengampuni itu mudah, saudara. Dus om te vergeven is eigenlijk makkelijk. Seperti Papa begitu mudah mengampuni kita, Net zoals Vader ons vergeeft. maka Papa pun, maka kita harus mudah mengampuni orang lain. En vandaar dat wij het makkelijk moeten hebben om anderen te vergeven. Coba saling ngomong, harus mudah mengampuni. Dus nu Mudah mengampuni. zijn we tegen elkaar ngomong susah tadi. vergeven. Nu zijn we Amin. elkaar vergeven. Tuhan memberkati kita semuanya. God zegen. Ayo ciptakan surga di bumi. Laten we hemel op aarde komen. Haleluya. Halleluja. Karena perjanjian ada di keluarga kita. Het beloofde land zit in de familie. Jaga taman itu. Bescherm de tuin, bescherm het hoofd. Haleluya. Halleluja. Tuhan memberkati kita semuanya. God zegen. Paul, maju. Haleluya.
Love the land. Terima kasih. Ngomong. Nanti pakai mic ya. Tanah perjanjian. Het beloofde land. Tanah perjanjian Het beloofde land. milik kita Het hoort bij ons. akan datang pada keluarga kita Het zal komen in onze familie, in kalau ons kita gezin. mau mengampuni. Als wij Amin. willen vergeven. Suami istri Man en vrouw harus mau disalib, moeten graag gekruisigd worden. dagingnya disalib, Vlees gekruisigd. egonya disalib, Ego gekruisigd. harga dirinya disalib, Zelfwaarde, arrogantie gekruisigd. marahnya disalib. Boosheid gekruisigd. Kalau tidak mau disalib, Als je gekruisigd moet worden, anak-anak yang disalib. worden jouw kinderen gekruisigd. Mereka disalib buat kita. Zij worden gekruisigd Gara-gara voor kita nggak ons. mau disalib. Omdat wij zelf niet gekruisigd willen Ya. worden. 15 tahun yang lalu, kira-kira tahun 2010 kita mengalami. Ongeveer 15 jaar geleden hebben we precies meegemaakt. Kami bertengkar dengan hebat dan sudah tidak ada pengampunan. Wij hebben gevochten, was heel erg en Kalau kita er was geen kalau kami vergeving. bertengkar itu saya bawa pisau, dia bawa pisau. Woi. Wanneer we vechten, dan heb ik zelf een pistool en zij heeft een mes. Saya sudah pendeta tahun 99. Ik was al een dominee 1999. Jadi dilempar pisau ke saya. Wah, wah. Kayak Zij Kung Fu Master. Zij gooide messen naar mij zoals de Kung Fu movie. 4 tahun tinggal di padang, bukan di padang gurun tapi di neraka. Dus 4 jaar was niet eens een woestijn, was een hel. Tetapi Tuhan baik, Maar God is goed. Amen. Tuhan bicara dengan sangat jelas. God heeft heel duidelijk gezegd, Kalau kamu tidak mau disalib, anakmu yang disalib. als je niet gekruisigd wilt worden, dan, Keluarga yang tidak mau disalib, suami istri, anakmu akan disalib als je buat. niet gekruisigd wilt worden, worden je kinderen Tapi kalau gekruisigd. kamu mau disalib, Maar als je gekruisigd wilt worden, maka anak-anakmu akan seperti malaikat di surga. Amin. zijn jouw Kuasa. kinderen als engelen in de hemel. Nah, anak-anakmu akan menjadi anak-anak kerajaan yang penuh kuasa. Zijn jouw kinderen, zullen jouw kinderen de hemel hebben. Kamu tidak perlu mengajarkan susah-susah tentang Tuhan kepada mereka. Je hoeft ze niet meer met moeite aan te leren wat God is. Karena mereka akan mewarisi Taman Eden itu. Omdat zij de tuin, het hoofd Eden zullen erven. Dan mereka tinggal merawatnya. Zij horen maar te zorgen Dan mereka belajar dari kamu. en dat leren ze van jou. Dari siapa? Bukan dari tetangga. Leren ze niet van de buren. Anak-anak belajar merawat tamannya sendiri dari orang tuanya. Kinderen hebben geleerd om te tuinieren van hun ouders. Kalau kita kebanyakan teori tetapi tidak melakukannya, Als we alleen maar theorie hebben, maar we weten het zelf niet, anak-anak akan berkata kepada istrinya atau suaminya, dan zullen de kinderen tegen hun vrouw of tegen hun man zeggen: tidak ada lagi Taman Eden, tidak mungkin. de tuin Eden bestaat niet meer. Itulah sebabnya taman itu tiba-tiba hilang dari muka bumi. Dus vandaar dat de tuin opeens weg Tuhan gaat. tidak pernah mengambil Taman Eden itu dari muka bumi. God heeft de tuin, het hoofd Eden, nooit afgepakt. Karena taman itu hilang begitu saja. Want het hoofd die gaat zomaar weg. Karena manusia jahat dan tidak mau disalib. Want mensen zijn slecht en die willen niet gekruisigd Makanya worden. Yesus harus datang Vandaar dat Jezus zelf moest komen menunjukkan kepada kita bagaimana disalib itu. om ons te leren hoe het is om gekruisigd te zijn. Dan dia adalah guru kita. Hij is dus ons. Dia beri contoh Meester. kepada kita bagaimana disalib itu. Hij geeft ons voorbeeld hoe gekruisigd te worden. Dan setelah disalib dia tunjukkan kuasa kebangkitannya. En nadat hij gekruisigd Haleluya. werd, Haleluya. Amin. Daniel, oke Paul. Daniel. Pakai aja. I am here because of your grace. I am here because of your love. Lord Jesus, I am
April. Next holiday in Spain. Oh, yes, sorry. 2 weeks. Yeah. The next 2 weeks. On 12 April, we have evangelisasi Obstrat. So there is no dance here, no sermon here because we will do evangelisasi Obstrat, yeah, by the Grotemark, by Hema. Oh, and for the 5 April, we have a sermon here and will be served by Mitsail. Van de Mitsail. Mitsail? Mitsail. Leto van, from Advent Church. Yeah. So next week, yeah. Okay. Okay, we stand up now. We receive the blessing from the heaven. Hallelujah. We will receive the blessing from the heaven. Adonai, God bless you and protect you. Ya Adonai, mereka bisa mereka God show His face to you and give you mercy and grace. Isha Adonai, mereka bisa mereka shalom. God show His face to you and give you shalom. In the name of Jesus Christ, hallelujah. Hallelujah. Amen. We will bless our food. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. God bless our food and our sermon today and our fellowship today in the name of Jesus Christ. Amen. Jamnya malam ini ganti ya. Malam ini ganti. Ya. Jadi kurang 1 jam kita. Kurang 1 jam ya. Jangan lupa jamnya ganti hari ini. Okay. Nanti malam toh. Iya, Iya, malam. malam ya. We have daylight Besok kita service. ketemu jam 15. Okay, we will pray. Dan jam 19 WIB. Ece. Besok 15.30 WIB dan jam 19 WIB ya. Bisa ada ibadah. Oke, sampai ketemu. Ya, selamat tidur. Dari 15.30 dan 19 ya. Oke. Birthday, happy birthday, happy birthday. Your pastor last week birthday. And we have delicious food, special food for them today for our pastor. Celebration. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Our food today cooked by Yusak and Tantan and Rose and Santi. God bless all the chef in the kitchen. We have very special Indonesian food today. Ini kalau tetap cacat gimana di atas? Ini, cas ini. Iya kan? Oke. Gua lunak panjang umur. Welcome God. Hanten. Ada ininya nggak bisa apa dikirimin ke Mana ada Facebook? Itu aja. Kamu punya Facebook? WhatsApp? Saya nggak punya Instagram. YouTube? ada itu Bukan, cantik. Ada. yang kirimin ke kalau itu saya. Nah, hati-hati itu kemana-mana.
Bilang Lukas. Masih dong.